Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг епархи ӕмӕ республикӕйы фӕллойы ӕмӕ социалон рӕзты министрад бафыстой ӕмгуыстады бадзырд. Уый фӕдыл кадджын ӕмбырд уыд ацӕргӕ адӕмы республикон хӕдзар-интернат Узӕлды. Гӕххӕттытӕ сӕ къухфыстытӕ бавӕрдтой Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг алчыр Леонид, стӕй министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъесаты Игорь. Бадзырды фыст сты ӕмгуыстады сӕйраг темӕтӕ, стӕй уырыссаг чырыстон аргъуан цы социалон ӕххуысы уагдӕттӕ сарӕзта, уыдоны рӕзтыл иумӕ бакусыны фарстаты. Интернаты цӕрджытӕ уазджытӕн бацӕттӕ кодтой концертон программӕ дӕр. Зарджытӕ азарыд хор «Заботушка» сӕ хӕстыл дыууын азы. Абон нӕ хӕдзар ӕрцыди тынг, тынг ӕхсызгондзинад. Ӕхсызгондзинад афтид нӕ хӕдзарӕн нӕу, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕйӕн дӕр. Зӕрӕдтӕ цы адӕм нӕм цӕры, зӕронд ӕмӕ рынчын адӕм, уыдоныл ӕрцыди тынг ӕхсызгондзинад. Хуыцаумӕ гыццыл фӕхӕстӕгдӕр уыдзысты ӕмӕ уый у тынг хорз, ахсджиаг хъуыддаг.